Бу бастакы кыһыл көмүс медалиҥ Манчаары оонньууларыгар. Ол иккис. Иккис да? Чурапчыга ылбытым кыһыл көмүс медали. Онтон Үөһэ Бүлүүгэ үһүстээбитим. Онно бу эмиэ көмүһү ыллым. Ол онно эмиэ ветераннарга этэ. Хайдах сетка аастаный уопсайынан? Жеребьевкам, жеребьевканы айтанды? Жеребьевканы? Жеребьевкам табыллыбыт. Бу сүрүн соперниктарым бу Гаврилий Степан уонна Афанасьев Василий эрдэ көстүбүттэр, быһаарсыбыттар. Олен миэхэ танаарый иккиннэрин кытта көстүбэтим холобур. Ити Степаннын эрэ көрүстүм. Ити Степан бу эттэххэ эбиллибит ахан. Быйыл кинини кытта наарыттан конкуренция бөҕө буолар Аны ити биир залга дьарыктанар буоламмыт бэйэбитин билэбит. Илин тустуу улаханнык тахсан испэт курдук. Это наһаа зрелищное олох. Итинник ба. Бэҕэһээҥҥи күнүнэн эттэххэ, ардах түһэн игин халтырыйыылар буолаллар этэ дии. Ото ото биһитинэн бүппүтэ как раз биир схваткабытынан. Ону отой муус курдук этэ. Киһи кыайан турбат этэ. Көннөрү хаамарга да туох этэ, халтыраан этэ. Онтон тустарга олох. Ол иһин тустуу тахсан испэтэ. Бу Варламов Алексей курдук олох чулуу тустукпут олох бэйэтэ хааман иһэн охтубута, холобур туох да киһитэ туох да действие да оҥорбото, кыһылаахтык хотторбута. Дьиҥинэн ити недоработка буоллаҕа кэнники көннөрүммүттэрэ, ол навес ыйаабыттара, хайаабыттара, атаакыттан элбэх киһи халтырыйан охтубута. Итинник. Тэрээһин уонна судейство үлэтэ хайдах сыаналыыгыт? Ото судейство үлэтин көрдүк буолаахпытта. Мөккөр бөҕө буолла. Хайда мин холобур улаханнык хайаабатым судейство үлэтин. Бэһэ миэхэ эмиэ мөккүрдээх суох буолбута. Олох судейство буруйунан кыйданы астым күрэх күрэхтэн. Итинник сөбүлээбэтим аҕа судейство үлэтин, честно эттэххэ. Кыйыгын кимиэхэ аныыгын? Кыйыбын диэ. Кыйыбын оттон чугас дьоммор бараларыгар аныыбын ба эйиэхэ эмиэ. Оны оттон тренербар махтаныахпын баарабын Бурцев Петр Иннокентьевичка. Оттон мин хапсаҕайынан киниэхэ хаалаабытым, оны билиҥҥэ диэри киниэхэ дьарыктанабын. Онно оттон земляктарбар эмиэ аныыбын, кыайыбын. Эҥсиэли хочотун дьонугар Онно бииргэ тустар, биир хамаандаах сылдьар уолаттар барыйын. Итинник. Наар этэҕин дии, хапсаҕайга дьарыктанар хаһан да хойут буолбатах диэн. Ону өссө бэйэҥ тылгыттан этиэҥ дуо? Атын хапсаҕай оннук демократичнай көрүҥ буолабат да. Оттон оннук көҥүл тустуу курдук элитарнай көрүҥ батах буолабат да. Любой киһи дьарыктаныан син. Оттон травматичнай диэтэххинэ иһин травматичнай. Ол гынан баран оттон эр киһиэхэ үчүгэй көрүҥ диэхпин баҕарабын. Онно онно хапсаай эйгэтэ үчүгэй, үчүгэй дьоннор дьарыктаналлар. Үсүнэн куһаҕан хапсаайдьыты көрө иликпин мин. Түмүккэ туох диэн этиэнтэй? Түмүккэ, түмүккэ. Атын туох баар үчүгэй ааспыт ыһыахтарынан бу Манчаары Онньута буолбутунан иин барыгытын уонна бэргэстээх дьонугар сэргэтигэр олох барҕа махтал. Итинник. Нам хамаат хатахтытында. А? Нам хамаат хатахтытында бэйэсин Намат. А так модуҥа бэйэм дьартынан. Нам команда хатахтытында. А, нам командата билбэтим, это бастык курдук пупылаахпатта. Итини курдук. Кимнээх пресс киирдилэр? Үс иһэр элбэх киһи киирдэ. Финалистарбыт эмиэ элбэхтэр, оттон Көмүспүт икки көмүс. Софронеев Игорь уонна мин. А так финаллар, түөрт да биэс да финаллар биһиэхэ.